Quand Frédéric Malle nous sert un millefeuille, c'est dans le texte. Arrangé aux sucres végétaux, à l'ombre des frondaisons succulentes de son jardin aromatique. Luxe, oui. Modernité, encore mieux. Ou bien le contraire. Le nom du parfum est joueur et constitue un sujet à lui seul. La jungle en flacon, en voilà une idée pas nette du tout. Mais la jungle n'étant ni justice, ni droiture, ni logique, peut-on vraiment invoquer la netteté des idées? Puis, ça a déjà été fait chez Kenzo, signé par Dominique Ropion, dans les années 90. Jungle. Attendez, il y a une précision. On revendique taquin l'emploi d'ingrédients de synthèse en 2021, mais vous n'y pensez pas. Bon, on reprend à zéro. Chez Frédéric Malle, on fait du parfum. P-A-R-F-U-M. Au sens artistique du terme, avec de la recherche, de l'investissement, et surtout, la liberté pour les nés invités dans le cercle de créer. La parfumerie comme on les aime, au-dessus des contraintes de rentabilité et de séduction du plus grand nombre, même s'il en faut dans le monde réel. Ça tombe bien, avec Synthetic Jungle, on est plus dans le monde perdu que dans le monde réel. Sachant cela, aucun risque de se faire capturer par les lianes du greenwashing, exigeant sans craindre de se contredire un anéantissement des stocks et de l'utilisation des matières synthétiques. Pour taquiner ces commandements rétrogrades du tout naturel, Monsieur Frédéric Malle demande à Madame Anne Flippo de lui concevoir une jungle synthétique. C'est donc un défi tant idéologique qu'artistique à relever pour la créatrice, poétesse du verre. Après Rose et Cuir, la maison en rouge et noir accueille donc son vervinier. De pied en canopée, Anne Flippo façonne sa jungle en patchwork de verre tendre, de verre mousse, de vertige et de vernis. Le jus, qui arbore une robe naturelle couleur sève, est à la fois familier et moderne à la première découverte. Les limbes artificielles, sans entretien et durables, sont si bien reproduits qu'on pourrait les préférer aux vrais, qui ont aussi leurs défauts. Ainsi, un trompe-l'œil de forêt vierge se dessine, dans un désordre fin, impeccablement encadré de tête en fond, d'un côté par des feuilles rutilantes de basilic citron, et de l'autre de feuilles plus sombres de patchouli. Ne vous fiez pas à l'apparente neutralité de ces notes, qui rendent en réalité très singulier le perron olfactif de ce filtre vert. Un muguet muet mais pas transparent, ainsi qu'une rivière de cassis jouent au premier plan. Puis l'on devine le jasmin d'Égypte charnu, ainsi que le galbanum, qui ambrent et verdissent respectivement l'ensemble. Enfin, l'acétate de styralyle, fil rouge, vient lier et rassembler l'ensemble en donnant des accents plastiques très singuliers à la senteur. Il est bien rouge, le genre de détail couture qu'on ne trouve que dans une maison à part, comme Frédéric Malle. Il termine la composition tel un large bolduc parfaitement noué autour du globe de ce vivarium ornemental. En pleine mode pâtissière et des Moyen-Orientaux, c'est un trouve de verdure.